Dump truck. Jam 1 juga ada suara truk di luar. Sekarang hari Selasa tuh, tanggal 9. Oke, kayak ada truk datang pasir lagi atau apa, kita cek guys. Keren apa nih? Oh, pasir lagi guys. Pasir lagi guys. Bangunannya ada begini guys. Olahraga. Mana ada jempol. Widih. Oke, dampak. Kosong bersih. Oke guys, tuh nggak tahu dibatalin kenapa ini. Dua trek gitu ya. Masih oke.